Bubgra Bikram Kishore Maniko Bahadurni Fields Harachi Amchaima Shalo Sakham Yarongno Bishramganj Sakham Nogo Thangai Mistite Folfogla Baklaikha Bishramganj ni Phurungnai Rok Dini Hai Shal Tipra Shorungni Bagai Tongthongmani Shal O Shal Kathara Bubgra Achaimani Amoni Bagai Kha Tongthogoi Dini Gotoi Chamung Bakha Phurungnai Rok Bishramganj ni Shimi Buddha Debormani Koktoma Chamung TV Bikram Kishore Maniko Bahadurni 113 Amchaima Shal Seng Bishramganj ti case ni divisional committee ngai seng TTE omane ngai seng bisi burum palai tongo seng 2018 Ramnagor enke semano enke seng Bishramganj phana push korbari sini president Nogo Baklaikha takla enke seng Bishramganj division ni seng TTE ni pokho theke plus Tipramotha tai Youth Tripura Federation, Women Tripura Federation pokho theke seng tini Rogwi jointly seng oro bini birthday celebration mane khondano ke khlailekha aboni bisingo sini pokho theke seng hanya hai sini Bishramganj PSC hospital seng bishes ke sini jara hamya saya tongrno seng nangsong mak sgrimi ephano motamuti borongni je poithono seng rimi ephano seng je sini suktoi seng bangno subakha oboni logi bishes ke sini hospital ni staff sini doctor nurse borok sungno subakha o hamyarno sungno je fol phokra distribution thamani bisingo tai bishes ke hamai marwo sini o Bishramganj division ni jotto sini kormachari takhuk sungno sung committee ni pokho phana sung jotono sung no kaisa family hai bor jotono sojog janai na sung tini omai khlaimano sung suru tini Bikram Amchaima salo simia sung thanai bosor sung 26 January sung oro hakene folba khoite Rogwi baksa phainai obo haine sung ang sahojogita je tini sini doctor ni mama bagni bang paifla hamai marwo orne staff rong tai orne nurse rong hambai tai bishes ke to sini tabo norogni media rong no bishes ke hamai mal jan baning ke tini ni sini je Bubgra Amchaima ni salno reginai norogni bising tuinai sini Tripura hastewa joto dofane tharino message sogoiteng seng saimano borok kaisa Amchaima ni yagulo bide onek kisu laibuma tongo je kaham bide laibuma bo the father of modern architecture bu khulago sini o Maharaja Bikram bini kabang ma samung betang tongo sini Tripura hau bo tanglangmani kom boyoso kom somoyo phano bo 16 বছর বয়সনে bini bufa thikya bo 18 বছর বয়স bo full power tuinai bo Maharaj thaimani yagulo bo 1927 aboni pore bo bufa tanglangmani a samungni no bo full power ke samung tangkha bo 1921 থেকে 1933 থেকে 1900 থাকা sini 184 jona rajani bisingo bon khoroksa raja sini o hayung kotma bo berainai bo sini gobang ma hayung ni ozma Rogwi bo Baklaikha amaleman bising bo saimanka bisheske sini America haster ogo tongnai sini bisheske aroni indigenous people rok borokni ha kamamani borong tongthai kamamani oun bagini bo wansoka sini Tripura haste bo saljam hai sini o indigenous people rok ni bagini borong tongthai ha tai borong mukmuk mai phan mangno abano wansogini bo sini o tabuk Tripura haste bo jini bo wansongman o samung bagini sing tabuk sini o je sini o TTADC je sing tabuk je sing buk khai tongmani obon bagini ang bishes ke norong pokho theke nongna hamai marwo o message no sing sini jara new generation phajar no sing o message maranai sing kabang ma mohapurus Amchaima bising sing semon tabuni ni sini kabang ma mohapurus sini gani je phana hande bang wansok mung tabuk sini Maharaja wansok mung o wansok no sing next generation phajar no phainai borong bokhawo kaham ke sai ke borno subanani borna hamjaktani borok kathalainai mane borni kathalaiman or samono borok kaham ke tangmanani sing omon bagini sing awai mung khlain nang sing semon kabang ma mohapurus kabang darsnik tongo sini o hastewo abo haini khoroksa sini Tripura hastewo bo Baklaikha sini Maharaja Bikram bini bagini ni sing tini bini obono hohom danom ke sing paralai tongo sudu sini oro simi sing Tripura haste ganangni mo paralai tongo obon bagini norno paifla hamai marwo omo hakene norok dishes ke singno tini oro jorar man bagai tai singno somai ron bagai hambai norno ani simno ang Prasanna Kumar Deborma Bishramganj TTE totha TK Tripura Employee Association ni ang Bishramganj ni secretary hambai